Loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Carmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál. Iha biban ida-ne'e hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk kona-ba sinzas i Kuarezma. Tanba hela de'it loron hira ona ita tama ba momentu Kuarta-feira Sinzas no tama iha tempu Kuarezma ninian. Sinzas katak ahi-kle'an. Ahi-kle'an ne'ebé mak ita sarani sira sei simu. I ne'ebé sei kose mai ita-nia reen-toos, ou sei kaer iha ita-nia ulun. Nu'udar sinál konversaun ka sinál hakribi sala ninian. Ahi-kle'an ne'ebé mak ita sei simu iha Eukaristia Sinzas ninian, atu fó hanoin mai ita kona-ba moris hanesan peregrinasaun provizóriu ida de'it, ne'ebé mak ita kristaun, ita sarani sira hetan hosi Maromak. Ita hotu hatene katak moris nu'udar grasa ida hosi Maromak mai ita ho gratuita. No moris ne'ebé Maromak fó mai ita ne'e sai hanesan oportunu ida, ka oportunidade ida mai ita atu bele halo di'ak, ka atu bele hasa'e ita-nia agradesimentu ba Maromak liuhosi ita-nia ezisténsia tomak. Se nune'e ita-nia moris iha mundu ne'e, kuandu ita kompara hanesan ahi-kle'an ida ne'ebé, ou hanesan rai ne'ebé mak ita sei simu iha Kuarta-feira Sinzas, atu hatudu mai ita katak moris ne'e frájil, moris ne'e nakonu ho limitasaun, moris ne'e nakonu ho frakeza sira ne'ebé mak halo ita ne'e imperfeitu, ka halo ita ne'e la perfeitu iha Maromak nia futar oin. Tanba imperfeitu moris ida-ne'e mak Kreda Katólika kada tinan sempre konvida sarani sira hotu. Sempre konvida ita hotu-hotu liuhosi momentu das Cinzas ka liuhosi tempu Kuarezma ninian. Tempu Kuarezma katak tempu atu ita konverte ita-nia an. Tempu konversaun, tempu transformasaun, tempu ida ne'ebé mak ita halo atu nune'e ita ne'ebé mak moris ho pekadu, ita ne'ebé mak nakonu ho limitasaun umana ninian, ita soin iha Maromak nia futar oin, tanba konversaun ka tanba transformasaun ne'ebé mak ita iha ba Maromak. Mai husi rai, no sei fila fali ba rai. Fraze ida ne'ebé mak ita rona wainhira na'i-lulik sira ka saserdote sira kose ahi-kle'an ne'e iha ita-nia reen-toos ka kaer ahi-kle'an iha ita-nia ulun-fatuk. Símbolu umildade, símbolu haraik an, katak moris iha mundu ne'e ne'e, ita ne'e ne'e kbiit-laek, ita ne'e ne'e frájil, fraku, ita ne'e la perfeitu, ou ita ne'e la eternu. Tanba eternidade ita hetan de'it iha Maromak, ka perfeição da vida ema hetan de'it hosi grasa Maromak ninian. Tanba imperfeitu ida-ne'e mak Kreda sempre fó hanoin ita kona-ba ita-nia peregrinasaun. Ita nu'udar peregrinu ida. Ita nu'udar ema la'o rai-na'in ida ne'ebé mak hala'o hela ita-nia viajen ka hala'o hela peregrinasaun iha mundu ne'e ne'e, hodi nune'e to'o iha ita-nia objetivu da vida. Objetivu da vida mak ita bele sorumutu ho Maromak wainhira ita-nia moris iha mundu ne'e to'o ona nia rohan. Ahi-kle'an ne'ebé mak ita sei simu atu fó hanoin fali mai ita kona-ba ita ema mai husi rai. No ita sei fila fali ba rai. Ita relembra fila fali iha livru Génesis nian, wainhira kriasaun mundu no kriasaun ema hosi Maromak. Wainhira Maromak kria buat hotu-hotu iha mundu ida-ne'e, tantu mós Maromak kria ema tuir nia ilas. Antes Maromak kria ema tuir nia ilas, nia uza matéria, nia uza instrumentu ne'ebé mak nia kria uluk ona mak rai. Rai atu fó hanoin mai ita katak ita-nia moris ne'e frájil, ka ita-nia moris ne'e fraku, ka ita-nia moris ne'e la eternu, ka la permanente iha mundu ida-ne'e. Tanba ne'e mak dala barak iha livru Salmista, nia sempre fó hanoin mai ita. Ema nia idade 70 no 80 kuandu nia forsa, liu ida-ne'e susar no terus. Atu hatudu mai ita katak ita-nia moris ne'e la'o iha tempu badak de'it. Dala barak ita la konsiente ida-ne'e, maibé ita la'o hela iha espasu da vida ida-ne'e. Ou iha parte seluk mós livru Salmista sempre fó hanoin mai ita katak ita-nia moris ne'e hanesan ai-funan ne'ebé mak moris iha jardín, ne'ebé mak dadeer-saan nia fó funan ne'ebé mook no kmanek tebes iha matan. Maibé wainhira loron-matan fahe rua, loron-saek no loron-tun dadauk ona, nia komesa namlaik no komesa lakon de'it nune'e. Entaun, saida mak hela metin mai ita? Ida ne'ebé hela metin mai ita mak ita-nia perfeisaun da vida, ka grasa santidade ne'ebé mak ema kristaun sira ka ema fiar-na'in sira hetan ka simu husi Maromak nia laran-luak. Tan ne'e reflesaun sira iha tempu Sinzas no Kuarezma nian sempre lori ita ba sentidu ida katak moris ne'e tenke iha transformasaun. Atu bele transforma an uluk nanai, ita tenke iha enkontru dialogál ida ho Maromak. Enkontru ida-ne'e tenke akontese ho ninia baze fundamentu ida mak fiar. Fiar de'it mak bele lori ita ba diálogu. Diálogu ne'ebé mak ninia finalidade lori ita ba konverte an. Konversaun ne'ebé mak ita iha ka ita halo ka ita hetan iha Maromak. Ita ne'ebé konverte ita-nia an iha Maromak, ita sei hetan grasa Maromak ninian. Grasa Maromak nian ida-ne'e mak halo ita-nia isin ida frájil, isin ida nakonu ho limitasaun tanba pekadu, tanba sala mundu nian ne'e, hetan priviléjiu atu bele hetan moris-hi'as iha Maromak nia futar oin. Moris-hi'as ne'e ita simu sei aban-bainrua wainhira ita fila ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. Selebrasaun Sinzas no tempu Kuarezma, ida-ne'e fó hanoin fali mai ita ida-idak katak ita ne'e ema ne'ebé fraku no nakonu ho limitasaun no frájil tebes atu monu ba sala no halo sala. Tan ne'e perfeisaun da vida la'ós ita hetan iha mundu ida-ne'e, maibé ita simu ka hetan de'it iha Maromak iha mundu aban-bainrua nian. Ho razaun ida-ne'e, la'ós de'it atu husu ita, depois de ita-nia vida de última mak ita foin koko atu moris iha Maromak nia grasa, maibé atu to'o iha perfeisaun da vida, ita tenke hahú iha tempu ohin, agora no iha kedan. Ita tenke ultrapasa ita-nia moris atu husi vida pasadu nian, ne'ebé mak ita lakon oportunidade grasa Maromak nian, ba iha espasu ida ne'ebé mak halo ita moris ho grasa no bensaun Maromak ninian, grasa ida ne'ebé mak halo ita ida-idak soin duni ba perfeisaun da vida ne'ebé mak Maromak haraik ka Maromak promete hela ba ema fiar-na'in sira. Sinzas no Kuarezma ne'ebé mak ita selebra nu'udar momentu da conversão da fé. Sai nu'udar oportunidade ida mai ita atu ita hadi'a ita-nia moris. Tanba sá mak ita presiza hadi'a ita-nia moris? Ohin ita ko'alia tiha ona katak ita ema ne'ebé nakonu frakeza ho limitasaun umana ninian. Limitasaun ka frakeza umana nian ida-ne'e mak halo ita monu ba pekadu, ne'ebé mak halo ita lakon oportunidade grasa santidade Maromak ninian. Lakon oportunidade ida ne'ebé mak difikulta ita atu ita bele sorumutu ho Maromak tanba sala sira ne'ebé mak ita ho konsiente ka la konsiente dala barak ita halo iha ita-nia esperiénsia moris. Esperiénsia nakukun ka esperiénsia sala halo relasaun íntimu entre ema ho Maromak lakon ka iha barreira ida ne'ebé mak halo ita lakon priviléjiu ida-ne'e. Maibé Maromak sempre haraik oportunidade no grasa ba ema atu barreira ne'ebé mak iha tanba pekadu ka tanba sala ida-ne'e bele lakon. Atu nune'e relasaun íntimu ka relasaun dialogál fé entre ema ho Maromak bele metin ka bele haklean ka bele sai besik liután. Oportunidade ida-ne'e mak ita hanaran konversaun. Konversaun ida-ne'e kreda haraik mai ita liuhusi Kuarta-feira Cinzas, no liuhusi Kuarezma ne'ebé mak ita atu tama ba daudaun ona ne'e. Dala barak ita sempre koñese Kuarezma sai hanesan momentu reflesaun ka retiru boot ne'ebé mak kreda fó mai ita. Retiru ka reflesaun ida-ne'e sai hanesan tempu ida ne'ebé mak kreda fó mai ita atu ita hakbesik an liután ba Maromak. Tanba ne'e mak iha tempu Kuarezma nia laran, kreda sempre konvida ita liuhusi Sagrada Eskritura sira ne'ebé mak fó reflete mai ita iha Eukaristia sira, no mós Sagrada Eskritura sira ne'ebé mak ita sempre rona, ka ita sempre lee. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba moris hanesan peregrinasaun ida ne'ebé mak ita hala'o atu to'o iha ita-nia objetivu da vida, mak perfeisaun da vida, ka vida eternu, ne'ebé mak ita hetan ka ita simu hosi Maromak. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha ita-nia esperiénsia moris, ema barak seidauk fó importánsia ba Cinzas no ba Kuarezma. Dala barak ita haree Kuarezma sai hanesan momentu ida ne'ebé mak fó mai ita nu'udar obrigasaun de'it. Maibé kuandu ita haree didi'ak sentidu hosi Kuarezma mai ita kristaun nia moris, Kuarezma sai hanesan momentu ida ne'ebé mak atu ita hakbesik an liután ba Maromak. Ita hakbesik an liután ba Maromak liuhosi arrependimentu. Arrependimentu ba ita-nia limitasaun umana sira. Limitasaun ne'ebé mak dala wa'in halo ita monu ba sala, ne'ebé mak halo ita-nia relasaun íntimu ho Maromak sai dook no sai lakon liután posibilidade ida-ne'e. Tanba ne'e Cinzas no Kuarezma atu fó hanoin mai ita katak sai nu'udar momentu transformasaun. Transformasaun ne'ebé mak ita tenke hatudu iha ita-nia vida prátika ninian. Cinzas sai hanesan oportunidade atu halo jejún, abstinénsia no konversaun. Konversaun ida-ne'e liuliu ligadu ho ita-nia hahalok sira, ho ita-nia tendénsia sira, ho ita-nia arogantismu sira, ho ita-nia hahalok sira, prazér sira, vontade sira ne'ebé mak dala barak ita la'o tuir isin nian. Tanba ne'e, Kuarezma sai hanesan momentu ita evita, ita limita ita-nia an hosi hahalok mundu ninian, hodi fó tempu barak liu ba iha Maromak. Fó tempu barak ba iha Maromak, liuhosi hahalok di'ak sira, liuhosi hanoin di'ak sira, liuhosi asaun karidade sira. No mós liuhosi evita ita-nia tendénsia atu moris ba mundu ida-ne'e nia gostu, atu moris iha mentalidade materializmu, atu moris iha mentalidade ida ne'ebé mak moris no para de'it iha mundu. Kuarezma sai hanesan momentu atu ita besik liután ba Maromak. Tanba ne'e, belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Tempu Kuarezma besik daudaun ona. Mai ita haree Kuarezma sai hanesan momentu ida ne'ebé mak Maromak fó mai ita. Sai hanesan grasa, oportunidade ida ne'ebé mak Maromak haraik mai ita, atu ita bele hakbesik an liután ba Maromak. Kuarezma sai hanesan tenke sai komitmentu ida mai ita. Kuarezma sai hanesan tenke oportunidade ida mai ita. Kuarezma tenke sai grasa ida mai ita, atu ita ne'ebé mak moris nakonu ho limitasaun, bele hetan priviléjiu, atu bele hetan grasa santidade Maromak nian. Grasa santidade ida ne'ebé mak bele halo ita enkontru ho Maromak, bele halo ita hakbesik liután ba Maromak, ne'ebé mak ita la para de'it iha ita-nia orasaun no ita-nia harohan sira ne'ebé mak ita halo fila-fila, maibé transformasaun ida-ne'e ita tenke hatudu liuhusi hahalok prátika sira, liuhusi ita-nia liafuan sira, liuliu liuhusi ita-nia hahalok konkretu sira iha ita-nia moris loron-loron.